Obwe harikuburayo ebiro bikye abeegi b'ekyamushanju okutandika ebibuuzo byabo, omuhabuzi wa Purezidenti Mary Karooro Busingye Okuruutu ataahiire eishomero rya Parental Care omu disiturikiti ya Bushenyi aha mukoro gw'okwendeza gye abeegi b'ekyamushanju n'okworeka eby'emizaano ahi abeegi boorekire entaranta kandi ayehanangiriize abazaire okurekyera aho okuheereza abeegi ebirabo bibakizire. Ebyo abazaire baanyu baraabareetere musiime. Nimuba mutakubireeba aha social media, success cards zigyenzire zaahindukamu ekindi kintu. Haine ijo ou twareebire ngu akakwata emotoka yaagitwarira omwana. How? No worry, write well, be steady in the examination room, there is nothing that will be threatening you, you have been prepared, you are very ready to face the examination. Hoona Mary Karooro asiimire Parental Care ahabw'okukora kurungi omu bibuuzo hamwe n'emizaano bakata Bushenyi aha maapu. Things are not as they were Parents, did you know when you continuously use school pay, Nk'aha ashangayo local parent. Mwebare abashomesa mweteebe omu ngaro abaha because you are rhyming with the name parental care. Because kumwatandikire institution mwahereza abantu emirimo harimu abashomesa, harimu abateeki, harimu abakuumi, harimu ba matron n'abandi n'abandi. Abaana boorekire entaranta zitari zimwe na zimwe omu maisho g'abazaire baabo n'abashomesa kandi mukuru w'eishomero ayorekire oku baizire nibatunguuka. The school offers holistic education as you have witnessed, educating the soul, the mind and the body. Abaana bangye boona bakaba omu ishomero nibo baarabire. Kandi ahi bari, ahi barikuza hoona, tokubashangira. Nibanga barabamu omu baana abandi barabamu ahakuba ekyabaire kirimu bakakiihamu baakikuza. Dayirekita wa Parental Care omu kushabira abeegi b'ekyamushanju ayorekire ngu Parental Care okukura kwayo n'amaani ga Ruhanga. It is our effort, it is the hand of God that is helping us. Most people ask, what do you do, which method do you use, there is no method. Tell God what you want. Parental omu disiturikiti ya Bushenyi neemanywa munonga omu kukora gye omu bibuuzo omwaka agundi otaireho n'okukora gye omu by'emizaano ahu etwire neejwekyera Uganda omu mahanga g'aheeru. Ende Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omuri Bushenyi.